Cov yeeb kws mej tab tom saib ntawm nuav yog ib tug txiv neej Moob nyob rua sab Xias Khuam, kws nwg tau raug tub ceev xwm txhom lub sij hawm kws nwg tab tom xa cov yeeb nuav coj moog muag. Es tub ceev xwm tau tuaj tshawb hauv nwg lub tsev hab tshawb tau cov yeeb li mej pum qhov ntawm nuav. Nyob rau hnub vas thib 17 lub 9 hli ntuj 2025 dhau lug nuav, cov tub ceev xwm uas nyob rau hauv moos Khu Khuam Xias Khuam tau txhom tau ib tug txiv neej Moob lub npe hu hais tias Nyiaj Tswb Vaj. Nwg muaj hnub nyoog li ntawm 61 lub xyoo lawm, kws yog tub ceev xwm tau txhom tau nwg lub sij hawm kws nwg tab tom xa ib co yeeb coj moog muag. Nyob rua lub sij hawm kws cov tub ceev xwm tau txhom tau tus txiv neej nuav, nwg kuj muaj cov yeeb tag nrho li ntawm tsib nab, nwg yog raug li ntawm 140 ntsiav, uas yog nwg muab tso rau hauv nwg lub nab ev. Tom qab ntawd cov tub ceev xwm kuj tau tuaj tshawb hauv nwg lub tsev, lawv kuj tshawb tau li ntawm cov tshuaj nees no li ntawm 141 ntsiav ntxiv thiab, uas yog nrog rau phom yog ob rab, uas yog muaj cov mos txwv AK li ntawm tsib lub, nrog rau ob tug luam yeeb fais fab thiab. Yog li ntawd tub ceev xwm kuj tau coj tus txiv neej no coj pais nug, nws kuj qhia rau lawv hais tias cov yeeb tshuaj nees no mas kuj yog nws li tiag, uas yog raug xa los ntawm cov neeg nyob lwm qhov xa tuaj rau nws muag. Yog li ntawd tom qab uas lawv coj tus txiv neej no coj pais dam nees qhab dis raws li kod mais lawm, tub ceev xwm kuj tau tshawb nrhiav txog tus tib neeg uas xa cov yeeb tshuaj nees no tuaj rau tus txiv neej no muag. Lawv kuj tab tom tshawb nrhiav nws nyob rau ntu sij hawm no. Yog li ntawd peb ho rua los saib tsab xov xwm txuas ntxiv uas yog hais txog lub caij no kuj tseem yuav muaj nag los loj, tseem yuav muaj dej nyab nyob rau tej cheeb tsam uas nyob ze tej ntug dej thiab tej qhov chaw uas dej ib txwm los nyab ntawd, kom sawv daws yuav tsum ceev faj thiab. Mas nyob rau ntaub ntawv lawv kuj tau tshaj tuaj hais tias nyob rau qee cheeb tsam mas nag kuj tseem yuav los loj kawg nkaus li. Nyob rau kheem Qha Muas, Xab Vas Nab Khej, Npus Lis Khas Xais, Vias Cas thiab Xais Xoom Npus, mas nyob rau cheeb tsam no tej zaum nag kuj tseem yuav los txog li ntawm 55 percent ntawd thiab. Nyob rau kheem Luam Nab Thas, Npus Kiaub, U Doos Xais, Luam Phab Npas, Xais Nyab Npus Lis, Cas Pas Xas, Xas Lab Vas, Xes Koos thiab As Tas Pw, nyob rau khej no mas nag kuj tseem yuav los hnyav zog uas yog txog li ntawm 60 percent tej ntawd thiab. Peb cov uas nyob rau tej zaus nyob ze ntug dej los peb kuj yuav tau ceev faj nyob rau ntu sij hawm uas nag los no thiab. Nyob rau kheem Phooj Xas Lis, kheem Huam Phas, Xias Khuam thiab Nab Qhos Luam Vias Cas ntawd mas nag kuj tseem yuav los loj txog li ntawm 65 percent ntawd thiab, mas nag kuj tseem yuav los loj kawg nkaus li. Yog li ntawd peb cov niam cov txiv uas nej ho nyob rau tej cheeb tsam ze ntug dej uas yog ho muaj dej ho ib txwm nyab dhau los lawm lossis nyob ze tej ntug dej uas dej ho pheej nyab nyab los txog ntawd, los nyob rau lub sij hawm yuav nag los no peb kuj yuav tsum tau ceev faj zoo thiab. Yog li ntawd ob tsab xov xwm no kuv kuj muab coj los piav rau peb mloog los li no xwb, peb mam li ho rua los mloog dua lwm tsab xov xwm txuas ntxiv.